os yom. Ntawm no kuv yog Kub na. Hmo no ces kuj txuv kuv thib ua mov peb noj hab yom. Ces kuv coj nej mus saib saib peb ua mov noj zoo li cas na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Nej ncu qab ntsoov tas caum kuv ces kuv thaij dab tsi ces nej ho li pum, peb kev nam zoo li cas los nej ho li pum, peb ua dab tsi los nej ho li pum hab na yom. Es mus saib kuv ua noj tau seb kuv ua zoo li cas na. Hmo no ces kuj txuv ob leeg thib mus saib yog leej twg na. Peb lub tsev ces kuj yog lub ntawm no ntag, peb ua su ua mov nrog hauv noj. Ntawm no yog ob tug cov tshuaj na yom, leej twg xav tau tshuaj no ces mej sau ntawv tuaj rau kuv na. Kuv muaj tshuaj xws li pleev plhu, pleev hav, pleev txhua txhua yam li, tsis hais tshuaj poj niam xis neej los muaj tib si li na. Leej twg xav los tshuaj ces mej sau ntawv tuaj rau kuv, kuv mam tư vấn kỹ rau nej na. Ho qhov nuav ces yog kuv kib qai rua peb noj na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Kuv tas kuv muab mij tho rua huv no tab sis puab tsis kam noj mij lawm ces kuv muab qai coj lug dlu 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 li nuav ces nws los ib tais qai dlaaj ntsuv li nuav na yom. Yog tas leej twg kib qai ces nej muab dlu li nuav xwb na, mej muab dlu li nuav ces mej muab laub rua huv yag na yom, mej muab laub rua huv yag ces mej muab lub yag qaij qaij xwb ces nws los ntau dlua na. Txawm tas koj ob lub peb lub qai xwb los koj li nuav ces koj cov qai quas vam ntau ntau na yom. No ces kuv dlu taag kuv coj lug kib na, mej saib ntsis kuv kib taag seb nws yuav zoo ua li cas na. Nws txawv saum no. Cov no puas ntsim? Zoo na, kuv lus. Tab muab los ob lub muab rau mij. Ob lub koj rau mij na. Muab rau mij na, muab li ntawd tab sis muab ib lub phua, ob lub peb lub ni muab phua, ib ntsim ntsim no tsis tag, ntxav tias ntshe qab qab zib. Laib lawm kuv muab ho txob xyaw peb noj maiv paj ua kib taub puas yom? Txoj kev tsham. Xu xu. Ces kuv muab kuv qe. Tam sim no ces kuv twb laib tawg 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 ces kuv ntshai ntshai kuv tsis thaij rau mej saib na. Xyov yog kuv thaij laib mas ntshe zoo luag. Ui, ua rau kuv tau ib plho li koj xwb los? Hmo no ces txog ib thib los ua mov noj. Txog ib thib ua mov noj. Ntxeev tso. Ntxeev kom nws sav zog. Nai kev. Laib lawm. Tas lawm. Cov taub ces kuj yuav sav lawm na yom, taub hab qos sw na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. No ces peb noj li no xwb os, peb noj nqaij qaib thiab yom. Paj nyuam qhuav coj lug tso kis qhov cub. Peb ces peb noj li no xwb. Kis tau, kis tau. Koj puas tau muab ntsev? Pem no ces yog peb lub tus tshuaj ne yom, leej twg xav tau tshuaj tsi, mej sau ntawv tuaj rua kuv laib na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Cov tshuaj no kuj yog uas niam tij thiab tij mas nkawd cov tshuaj tawm tshiab na yom, es leej twg xav loj los mej sau ntawv tuaj rua kuv tus Facebook tas Ab Kub Thoj Xwm Leej Tub yom, es kuv mam li xa rua mej sawv daws na. Yog tas mej leej twg uas mej xav paub tas ob tug tshuaj no nws zoo dlaab tsi no ces mej sau ntawv tuaj nug kuv tau, kuv li mam qha tư vấn kỹ càng hơn cho nej os. Kuj muaj tshuaj ntau ntau no yom, leej twg xav los tshuaj los kuj sau ntawv tuaj rua kuv na.